No. Para eso me descargué el Loquendo. Hola gente, hoy vamos a descargar los efectos de sonidos que me pidieron. Primero se van a la descripción y ahí van a encontrar el link por Mediafire. Una vez entrando en el link le va a llevar a esta página. Luego le dan acá. Esperan los 3 segundos que dicen. A casi se me olvida. A veces se abrirán nuevas pestañas, solo deben cerrarlas. Y listo, acá está los efectos. Si no quieres hacer todo ese rollo solo, pueden ir al enlace directo que le dejaré también en la descripción. Suscríbete y dale like. Me ayudarías mucho.